Institutu Superiór Cristal organiza semináriu internasionál ho tema Hanesan Biopsikososiál no Kulturál. Reitór Institutu Superiór Cristal, Sebastião Pereira, afirma, liuhusi semináriu ida-ne'e bele habelar komprensaun no hametin dezenvolvimentu hodi kontinua prátika biopsikososiál, kulturál no fisioterapia ho kualidade aas, bazeia ba evidénsia no sentradu iha pasiente. Ser biopsikososiál kulturál. Sim, o ser humano é frequentemente descrito como uma unidade biopsicossocio-cultural, destacando a interseção entre seus aspectos biológicos, psicológico, social e incluindo a dimensão cultural. Portantu, biofízika sosiokulturál destaka hanesan interasaun entre aspetu biolójiku, psikolójiku, sosiál, inklui dimensaun kulturál. Ko'alia kona-ba, iha programa nonu governu, ko'alia kona-ba servisu kuidadus paliativus, suportivus, ne'ebé mak nia esénsia prinsipál mak komponente ida. Maibé ita konsiente katak ternyata iha ema barak sira koñese buat ne'e. Sei halo transformasaun. Tanba ita-boot sira sei investe ba alin sira, bibit-bibit ne'ebé mak ita iha, hodi komprende aspetu seluk husi saúde fíziku. Tanba ema la'ós de'it organizmu biolójiku, maibé mós prosesu mentál no emosionál katak nia moris integra iha sosiál, ne'ebé prodús no hetan fatin hanesan Vise-Ministru Saúde ba Operasionalizasaun Ospitál, Flávio Brandão hateten, transformasaun ne'e sempre mai husi buat ne'ebé simples, tanba ne'e, ba oin ISC bele fó kontinuasaun kona-ba asuntu fisioterapia. Enkuantu Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves akresenta, semináriu ida-ne'e hanesan onra no responsabiliza Fundasaun Cristal atu sai uma-na'in ba semináriu sientífiku refere, ne'ebé ho tema Ema Hanesan Biopsikososiál no Kulturál. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.